Tujana hi Saikul nam sunga dinga. Apeithai je khom hin. Amen. Amen. Khonlai Lamka khopi sum hung kidong de he. Tujana hi ngailut umtah, Sadar Yojana, inam sepai ho, volunteer ho, natong pannau, napan gimna ho hi akihe in, Lamka khopi a um nasopi ho akipui jou poi, akipui nai. Galmun a sun le jan a neh le don tup lou tah in khut a mun ho jong kapui nauve, ima bol thei kanei pouve, hijongle taona kahung kona bana tuni kho hin khatvei beh nangho kipasah ding le khatvei beh na-oi va ding tia tujana hi nasopi hovin khopi sung chuna ho kham kham a kithopina thum a nangho ding hi gelbu hijeh in lungneo louvin hapan hung pang uvin. Nangho jal a hi i movement ho hat ahin, nakilungkhat nau kimun, Pathen a nakison nau kipa umin, hiti ding ahi, ikilungkhat na le jo le umlou hi. Lamka lang hi aboina hi, muntin hi buffer zone hi toh hile, thil hi kei bangin imacha cha thei poi, hijongle lungneo hih uvin. Keiho jong aboi dungjui a panla ding um ding ve. Naote ho, bang kitho khom in, ikam in ama ding panla kham kit ute. Ni thum jeng phai ni pon hitauvin. Jeng jeng bang cha tho uvin. Koi ba da min khol bang uvin. Ama khan khuting gel na, ni so khat, nang min panlau. Nu, kipah um taloi a. Chibai ga bol te. He o. Sopite ho box li ahin. Chitai ke box na chana. Adim dede gamtan sum Tuibong mite a ginchat sanga fel thei mong mong uvin. Min jukham ni sa diu e, guys. Discipline ni ma jouse. Mo a fel a fel thei. Beri chep jong umlou e naote ho ha. Lai ahi. Nidanga, nidanga, nidan nga lekha nasim le tua nidan sagi nasim diu hi. Nangho hetna jal a hi, gam leiset huhbina hung ding ti hi, nau hi. Bible ho, Pathen phattheina ko hen lang. Boarding a um ho jouse, first chung langa hung pass out kei uvin lang. Separate in pe ding ahi. Tunia hi, gam leiset hu a, sun le jan a kan thi. Allah, inam sepai ho, Saikul langa ho ding hian na. Kan sel sel e. Babo, mang babo. Pu Paulin dangka 1000 in to e. Sana hi, inam leiset hu dinga palla. Mang babo, Pu. Pu, inam sepai ho dinga. Kan kana thuma hung kalsong kahi. Selin, u le naote ho jo. Pao me, kipao me. Nute ho. Ele, u le naote ho. Kipao ve, kipao ve. Saikul gam a um, inam sepai ho ding. Tuni kho a nang kei pankhom jal a, i sopi ho uvin khatvei beh. An tu le tu le thei na diuvin. Kipa um. Kipa me, kipa me. Nabonchauvin, good morning. Nakipeu tam, nakipeu tam. Nakipeu lou. Hey. Pina, neipe diuvin kahung tauve. Hung un, hung un. Visa khosunga um. Gal masanga. Hem le thal masanga ading uvin. Jo chanin para la, na khut un hon. Lainat hung pe se. Mun dang dang kiche sangin, Visa khosunga kiche le kilon hin pe te kiti ai. Na ke to ni ka cha cheu ta, lainat hung pe se. Pa me, hello. Hello, kipa um behseh, hello. Ranga he. Ole, hello. Ima kila ta. One, two. Inga. Mata, mata, bro. Mata, mata. Mata, mata. One, two. Ole, hello. Boxer ho, boxer ho, please active ho. Boxer ho. Langa bo mo. Hello, hello. Aizawl khosunga um, ka nam mite ho. Jo kham kham in, tujan hin. Saikul gam a um, inam sepai ho dingin panpina thum in kahung kalsong. Hung kinungle vo. Masang langa mi ni, chairman a, alai mi ni, nunga mi ni. Kule tau, kule tau, kule tau. Kipa me. Thank you, thank you. God bless you. Hello, hello. Aizawl khosunga um nu le pa, u le nao te ho jouse. Ngai u, ngai u, tujan hin i gam leiset huna dinga sun le jan a hin ama kithopi dingin tujan hin panpi, hin pe dingin kahung tauve. Tunia nang le kei pankhom jal a khatvei ve. An tui me tui ne thina diuvin. Kan la khom te tia. Tujana hi Saikul gam sunga dinga. Apeithai je khom hin. Amen. Amen. Nu le pa, u le nao te ho, tujana Saikul gam a dinga ipanlahna ho, aloupi e, Pathen phattheina ho. Pha dingin jong, thopi nei pe jing ta ding katahsan e, hijongle, mabana jong. Taona tu tho. Khosunga sopite ho jouse, lungset in. Kakou nau najah uva ahile, lungset in. Hipi dingin kahung tauve. Ibola, gam le nam a dinga panpi banga, palgel hi. Phai le nao te ho, langa, langa, langa. Lim kam chunga ti dingin lang. Mi ni ni kilo. Mi ho jan hin. Jo kham kham in pan la khom kit ute. Gam leiset huna dingin tunin pan la khom kit ute. Saikul gam sunga, Aizawl khosung le bazar vel a cheng ho, nu le pa, u le nao te ho jouse. Jet langa kihin a chomkhat Aizawl bazar a chomkhat mi ngau jo. Aizawl bazar a um na mite ho. Ma chen chen la yo. Khosung le bazar kimvel a cheng u le nao te ho jouse. Jan khat na jongle. Pha hi bol ho, Pathen, Pathen bol jing hano. Hota, hota. Kipa me, kipa me, thil pha hi bol ho, Pathen, Pathen. Kipa me, kipa me. Chibai bol tau, chibai bol tau. Isa, khosunga um sopite ho pai lo. Lungset in, nei in konin honpi uvin lang, lungkon. Kati sa doh jeng Tuibong khopi kianga ka vau chu. Ano an chang hung pi he. Inam sepai ho, sun le jan a, kal kap ho dingin. Khatvei ve, an tui me tui ne sa thina diuvin. Tin panpina thum in kahung kalsong uve. Lungset in, na jo kham. Aizawl a um, ka nam mite ho, lungset in, tuni hin. Ijo uvin lang. Noi langa ho jong. Lungset in, kakou nau najah uva ahile, na in kon hin hong uvin lang. Lungkon ho pumin hung uvo. Khaiye, khaiye, Aizawl a um ka nam mite ho. Noi langa ho, chung langa ho, nung langa ho, ma langa ho. Hung uvo, hung uvo, lungset in. Tujan hin i gam leiset huna dinga sun le jan a, gim le chol a, gal kap a panga i nam sepai ho. Saikul langa i nam sepai ho. Tuchan a, ni thum sun le jan a, gal kap. Thei tho ta diu vem. Hijongle amahon, hiche khoa chun anung chon a chang bom khom ume. Pastor ho, noi langa um ume. Pastor ho, hung, hung, noi langa, noi langa. Mi ve ve noi langa, nung langa ho chu. Phone a boi lou ding. Tuibong khopi ka vel jou uva hi, loipa hin tua ka tha khel da hitan na. Tam thim hiu hiu jeng e, lota lota. Bol ho, nute ho, pate ho. Laika hi ol ol in che su ta te ole. Em. Ka kong bong ni tai neo, ka kong, ka kong. Chibai be a kibol ta. Ka kong, ka kong, ka kong bong ni tai. Enge, kipa me nang nen vil hona. Jani hung koi e ama hin. Tujan a hi Kuki nampi ngailutna jal a, Saikul langa ho ngailutna jal a, Oipu Boijang lamkaina hi sumdon kabol e, Tuibong khopi sir. Na le lam, na o. Lal ve, nam a dinga mi ban, hinkho phala ka kap kei keu lo na. Wow. Khairok jong hung in kipa thu kan phong e khai. Enge. Pa nong ne. Enge. Nom hei gam hi lo ham na. Gam chu. Ne eng, ne chai eng tang. Ta bino. Enge. Kipan ta. Tun lha chol le nang ho kahi ve. Kei jong ka lel mong mong ka pen a pat Tuibong khopi ka vel chai pat na he. Enge. Kipa min, tunin ka nam mite ho jouse. Adia Saikul langa firing hi tu keu hi tapon, Kangchup in Saikul hin. Sadar Hills langa sopite ho hi tu chung kal a hi nasatah a gentheina thoh u hin. Mi banga tam jong hin pouve. Hijongle akilungkhat nau pa hi, hiche pa hin, tu chan a hi gal atin jou hin. Hiche hi kihilna nei diu hin. Lamkai jong akichom pouvin, aneo kichom. Abonchauvin pan alauvin, hijeh a hi, tu chan a hi, isopi ho, kidau te, imelma ten jong, eimo neh thei diu hin. Hichung chon a tuni hin, ni thum le jan thum hi, continuously amahon gal adou pa uvin ahile, lungset um mama uvin. An jong susa ne talou, me jong atui jong ne talou. Tui tah ba jong don ding, hichan genthei thoh hi. Nasatah a keima hinkho tohkha hin. Kei hinkho tohkha banga, nam mipite ho jong lungset tohkha ding katahsan. Chun, mun chom a um hon la kidaivat thei pon jongle. Hilanga lamkai um hon, pon ana jal in tunin, khatvei ve, an meo, mi gilkel a chol hi, khatvei ve, me tui aneh thei diu tia hi, tujan a hi, sopi ho toh, naote ho toh, khopi sung, in ka chot uva, kithopina ka thum hin tujan hin Pathen jal in akhatvei channa hi vangin, alon hi mama jing jing lha jongle aban hi, jan khat a chon chai nei nom thei jin na, panna kidei ti kigel in, hichun Saikul langa um sopite na lungneo lou diu hi, na nam mite ho langa ho jong, hung nom mama kithopi nom jong ka pang thei pou hijongle, jo kham kham pan thei chan a ka hung pan kan sei nom in. Na kilungkhat nau lhaso hiuvin lang, na kingai nau Pathen jong lhaso hiuvin lang. Jongle na hansan nau jong Pathen in na pe kei jong ka sei nom. Tulai hi sopipa U Boijang lamkaina hi, tabang a hi genthei a sat ka thoh uva, nunga gollhang jat ham khat le upa, nei cha nei jong kom uvin. Hi sei dam, Tuibong area mipite ho, na tom ngai mama jeng uvin, hoilai lai jongle. Tom ngaina chung chon uva, jing ni lha lang lang hung kibol kit na le, nei kham kham ipi doh kit diu a kan ti mai ka kipah e. Tuni lha, ka hinkho sukhat a chu. Tuni lha, kithopina in pila ka hinkho sukhat a chu, tang ka ti pu. Ebenezer na. Ebenezer tia chu, ka lungsung tohkha hi. Alen ane, ka nung an jui uva, an chang ho beng an le doh uva, BA hon an le doh uva. Pan an la ho chu gel a than um mama. Pi mong mong. Mi tamtah chu kinep, mi tamtah chu gate hong lou, mi tamtah chu avang chu. Jam so e. Na. Gal ding muna chu cheng 10 jong gal kah. Na. Ban ha lai la khom ding. Meithainu sumeng to chu gel doh diu. Sum san. Tilkhou na. Meithainu sum san to chu gel doh che diu. Athah beh a, kitilkhou diu. Sadar Hills langa tuna ngai thiu chu, i thaset lheh diu ahi, hijongle. Aban um talou dinga chu, ipi ham akivat chon dinga chu, ihon ta sum don ahin na. I kiphal diu, i hong phal diu ti pa chu, kan tep nei ve. Thilpha in bol u si chung kipa thu sangtah in kahin phong uve. Tujan a chu kidang tho hi, amun mun a min phone in bol uva, keiho koma hung loi loi uvin, keiho koma hung loi loi uvin ti hin na. Hichu chu, tuchan a hi, gam le nam a ding koima cha. Akhut sing um nai poi ti na. Ti. Phong phal na. Khut hi lhang jing ti hi, kasei nom. Nam mipite koma katilkhou nomna pen chu na. Lhasetna, moisetna tampi um ding hi na. Ate, i lhaset lou diu, lunglen tah a pan diu ti chu kan tep nom. Kipa me.